Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ino ndi nthawi yathu yovomerezeka. Ichi ndi chipulumutso chathu. Pemphero ndi kusala ndizo chiyembekezo chathu. Kudzilanga maitanidwe athu. Mulungu wokhululukira ndi wachikondi, chifundo choposa milingo yonse, inu nokha mungatipatse mtendere, inu chuma chathu choyera. Ambuye tiyang'anireni ife tonse, yang'anani mu zokhumba zathu, ndife fumbi ndipo ku fumbi tidzakhala tikubwerera. Inu Ambuye wamoyo, tikwezeni, thupi latibweretsera kukhumudwa. Imvani kudandaula kwathu, tipatseni ife chisangalalo chosatha. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye akuti, Lekani kuchimwa ndipo mumvere Uthenga Wabwino. Tamandani Chauta. Tamandani dzina la Chauta, yamikani Chauta kuyambira tsopano mpaka muyaya. Dzina la Chauta litamandike kuyambira ku matulukiro a dzuwa mpaka ku malowero ake. Chauta akulamulira anthu a mitundu yonse. Ulemerero wake ndi waukulu kuposa wa mlengalenga. Ndani angalingane ndi Chauta Mulungu wathu, amene akukhala kumwamba, wochita kuweramira pansi poyang'ana mlengalenga ndi dziko lapansi? Amakweza munthu wosauka kuchokera ku fumbi, ndipo amatulutsa ku dzala anthu osowa. Amawakhazika pamodzi ndi mafumu, mafumu a anthu a Chauta. Amapatsa banja mkazi wosabala, namsandutsa mai wosangalala wa ana. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akuti, Lekani kuchimwa ndipo mumvere Uthenga Wabwino. Chilimbi 2. Ndidzapereka nsembe yotamanda, ndipo ndidzatchula dzina la Ambuye. Ndidakhulupirirabe ngakhale pamene ndinkati ndazunzika koopsa. Pamene ndinkachita mantha ndidati, Anthu ndi osakhulupirika. Ndidzabwezera chiyani Chauta pa zabwino zonse zimene adandichitira? Ndidzakweza chikho cha chipulumutso, ndidzapemphera potchula dzina la Chauta. Ndidzachita zimene ndidalumbira kwa Chauta pamaso pa anthu ake onse. Imfa ya anthu oyera mtima a Chauta ndi yamtengowapatali pamaso pake. Chauta, ine ndine mtumiki wanu, mtumiki wanu weniweni, mwana wa mdzakazi wanu. Inu mwamasula maunyolo anga. Ndidzapereka kwa Inu nsembe yothokozera. Ndidzapemphera potchula dzina la Inu, Chauta. Ndidzachita zimene ndidalumbira kwa Chauta. Pamaso pa anthu ake onse ndidzazipereka m'mabwalo a Nyumba ya Mulungu mu mzinda wa Yerusalemu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndidzapereka nsembe yotamanda, ndipo ndidzatchula dzina la Ambuye. Chilimbi 3. Palibe amene angatenge moyo wanga, koma ndiupereka ndekha mwaufulu ndipo ndidzautenganso. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, koma sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo, ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho, adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adakweza kopambana, nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva. Dzina la Yesu zolengedwa zonse za kumwamba ndi pansi pano ndi pansi pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Palibe amene angatenge moyo wanga, koma ndiwupereka ndekha mwaufulu ndipo ndidzawutenganso. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera m'buku la 2 Akorinto 6, vesi 1 mpaka 4a. Tsono popeza kuti ndife ogwirizana ndi Mulungu pa ntchito yake, tikupemphani, musawasandutse achabe madalitso amene Mulungu adakupatsani. Paja Mulungu akuti, pa nthawi yanga yabwino yakukomera anthu mtima, ndidakumvera, pa nyengo yakupulumutsa anthu, ndidakuthandiza. Mvetsani, ndi inotu nthawi yabwino imene Mulungu akukomera anthu mtima. Ndi lerotu tsiku la chipulumutso. Sitifuna kupatsa anthu chifukwa chonyozera ntchito yathu. N'chifukwa chake sitikhumudwitsa munthu aliyense ndi kanthu kalikonse, koma pa zonse timasonyeza kuti ndife atumiki a Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Timvereni Ambuye, ndipo tichitireni chisoni popeza tinakuchimwirani. Timvereni Ambuye, ndipo tichitireni chisoni popeza tinakuchimwirani. Yesu Khristu, imvani madandaulo athu odzichepetsa popeza tinakuchimwirani. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Timvereni Ambuye, ndipo tichitireni chisoni popeza tinakuchimwirani. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Aliyense amene adzamwa madzi amene ine ndidzampatse sadzamvanso ludzu konse mpaka muyaya, akutero Ambuye. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba n'kuwakweza, anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aliyense amene adzamwa madzi amene ine ndidzampatse sadzamvanso ludzu konse mpaka muyaya, akutero Ambuye. M'mapemphero. Tiyeni tipereke ulemu kwa Khristu Ambuye amene adali mphunzitsi wathu, chitsanzo ndiponso m'bale. Tiyeni tipemphere kwa Iye ponena kuti, Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Ambuye Yesu mudakhala munthu monga ife mu zonse kupatula tchimo. Tiphunzitseni momwe tingathere kugawana nawo anzathu chisangalalo ndi chisoni chawo, kuti chikondi chathu chidzikula mozama tsiku lililonse. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Tithandizeni kukudyetsani inu podyetsa anthu anjala, ndi kukupatsani inu chakumwa, popereka chakumwa kwa anthu omva ludzu. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Mudaukitsa Lazaro ku tulo ta imfa. Lolani onse amene adamwalira ndi imfa ya tchimo kuti athe kudzukanso kudzera m'chikhulupiriro chakulapa. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Limbikitsani anthu ambiri kuti akutsateni ndi mitima yodzipereka kwambiri ndi molungama, kudzera m'chitsanzo cha Amayi Mariya wodala ndi oyera ena onse. Ambuye, adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Lolani anthu onse akufa kuti adzuke mu ulemerero wanu, kuti asangalale ndi chikondi chanu pa nthawi zosatha. Ambuye adzazeni anthu anu ndi moyo wanu. Ambuye adzazeni anthu anu ndi moyo wanu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, mudatiphunzitsa kuthana ndi machimo athu kudzera m'kupemphera, kusala ndi kuchita ntchito zachifundo. Pamene zofowoka zathu zitigwetsa mphwayi, tipatseni chikhulupiriro m'chikondi chanu. Ndikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.